abasanzwe bafite amabiro doshanje ibyo bari bamaze iminsi bakora babisize hajya ku irembo. Uno munsi mwinjiye ngaha kwa Ntare, murashaka kuzova ngaha kwa Ntare muca mwinjira ku Musaga, nta kibuza na kimwe. Igihugu ntigikinirwa ko, igihugu kirakingirwa, igihugu kirashigikirwa. Itekano umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muriko murabana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu ari nayo yanyu Umuhuza TV. Numwe tugiye kubageza ko amakuru y'ibiriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi, n'amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bigiye bitandukanye cyane cyane kuyavugwa mu gisata ca politike. Namakuru tugiye kugaruka ku vyatangajwe n'umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Lieutenant General de Police Yiwe Ndakugarika. Ibi akaba yarabitangaje ubwo yariko aremesha inama n'abafise amazu avunja amafaranga mvamakungu bose ngaha mu gihugu c'u Burundi, cyane cyane ariko bamwe bakomeye bafise bureau de change zivunja amahera menshi cyane bakorera mu gisagara ca Bujumbura. Namakuru yari mu biro vy'umukuru w'igihugu, namakuru yari mu biro vy'umushikiranganje wa mbere, namakuru yari mu biro vy'umushikiranganje w'intwaro y'agati iterambere rusangi n'umutekano mu gihugu. Yiwe Ndakugarika numwe mu bategetsi nga mu gihugu c'u Burundi afata ingingo abantu bose bakumva koko ari ingingo afashe atagufyina. Yiwe Ndakugarika benshi baramwumvise yafata ingingo yo kwirukana amakinga n'amatukutuku mu gisagara ca Bujumbura. Iyi ni ingingo yavugishije benshi, mbere bamwe mu bategetsi bakaza bagerageza kuvuga n'imvugo yoroheje, ariko Yiwe Ndakugarika ingingo yayitangazaga uko iri. Vyaramaze kugaragara rero ko hari abategetsi bakomakomeye cyane, yoba abari mu mugambwe CNDD FDD, abapolisi ndetse n'abasirikare bari baramaze kubona ko amafaranga yabo uburyo bwiza bwo kuyanyegeza ari uko boyashora muri aya mazu avunja amafaranga mvamakungu, ku buryo iyi ngingo y'umukuru w'igihugu nyene Varisito Ndayishimiye yo guhindura inote ataco yari kubakora ko, mbere ko yari yanabagabishije ko agomba azigire ibipapuro ko umunsi umwe bazokoroka nk'ibisuma. Abakurikiranira hafi ivy'ubutunzi ndetse n'abahinga mu vy'ubutunzi boba baregerewe cyane n'ibi bihangange, maze bibagisha inama. Mu nama zimwe babagire rero ngo hoba haragiyemwo iyo gushora aya mafaranga yabo mu mazu avunja amahera mvamakungu, kugira ngo umunsi ingingo izofatwa amafaranga yabo azogume atekanye ari mu mahera akoreshwa mu makungu nk'amadolari ndetse n'amayero, kuko ngo vyo kubihindura mu gihugu c'u Burundi vyogorana kuko atariho akorerwa. Yiwe Ndakugarika ubwiwe mu majambo yatangaje yavuze ko hari abinjiye kwa Ntare ariko bashobora kuva kwa Ntare binjira ku Musaga. Igihugu ntigikinirwa ko, akaba ari nayo majambo twatanguranye ano makuru. Ibi rero ni ivyateye benshi ubwoba, n'amakuru menshi bafise nk'uko nababwiye mu biro vy'umukuru w'igihugu, mu biro vy'umushikiranganje wa mbere ndetse no mu biro vy'umushikiranganje w'intwaro y'agati iterambere rusangi n'umutekano mu gihugu, bavuga kuri ibihangange vyoba vyaranyegeje amafaranga yavyo mu mabiro de change. Bamwe bakanibaza yuko ariyo mpamvu umushikiranganje wa mbere yoba yaratumye ko iyi nama y'abavunjayi, dore ko hanaganiriwemwo vyinshi bitandukanye bitagiye ahabona. Hagati y'umwaka w'ibihumbi 2019 n'umwaka w'ibihumbi 2021 abavunjayi batari bake barahuye n'ingorane zitandukanye. Bamwe bakaba banabibona ko mu minsi iri imbere ngo nabo bashobora gusubira kugira ingorane bumvirije amajambo yatangajwe n'umushikiranganje wa mbere Yiwe Ndakugarika. Ni byinshi tugiye kugaruka ko muri ano makuru, wewe ntuze gucikwa, fyonda subscribe canke sabone kuri hotel wafyenda ko kugira ngo utojaho cikanwa n'amakuru
ibiganiro tubandanya gushikiriza. Sangiza n'amakuru bagenzawe aho babaherereye hose kugira ngo nabo batoja bacikanwa niba biriko biravugwa bigezwe ku ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. No Mpuza TV nkwaye ikaze mwidonido yano makuru. Timwinjiye kwa Ntare ariko mushobora kuva kwa Ntare mwinjira ku Musaga, igihugu ntigikinirwako. Aya ni amajambo Jerive Ndirakobuca, umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi, yarayabwiye abakora akazi ko kuvunja amafaranga mvamakungu. Ndirakobuca avuga ko ivyo BRB ikora n'abavunjayi bisa n'umukino w'abana. Gari nayo mpamvu yahisemo gufata ikibazo mu minwe wenyene. Jerive Ndirakobuca yipfuza ko abavunjayi bagendera ku biciro vyashinzwe ni banki nkuru y'igihugu BRB. Abahinga mu vy'ubutunzi bo bakavuga ko ibijanye n'ibiciro vyikora vyo nyene. Ngiyo ikidandazwa gikenye kikaronderwa na benshi gica kizimba. Ndirakobuca ngo ntavyumva gutyo, igitsure kirakwiye kugira ibibazo vy'ubutunzi bije ku murongo. Hano ikibazo gikomeye ngo nibura ry'amafaranga mvamakungu mu gihe abayarondera ari benshi cyane. Hakaba haciye imyaka itari myinshi cyane BRB yagurisha amafaranga mvamakungu burindwi, ngo buherutse kuyagurisha rimwe rudende ica irahagarika. Muri ico gihe rero aca asubira gukena, aca zimba kumbure ngo banki nkuru y'igihugu BRB ngo yobandanye ingendo yo gufasha ko amafaranga mvamakungu aboneka vyoroshe kubavunja, igiciro coheza ngo kigahagarara neza. Imwe mu ngingo zitangaje zaraye zifashwe ngo nuko umuntu azosubira gufatwa afise amafaranga mvamakungu atimirije urugendo hanze canke atari kaja kuyavunjisha azoca ahanwa. Iyo ikaba iri mu ngingo zafatiwe mu kiganiro umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi Jerive Ndirakobuca yashitseko mu nama yari yaremesheje n'aba abavunjayi. Ngo ni mu gihe kandi bamwe mu bafise amabiro de change BRB ishirako igiciro c'ivunjisha, ariko bo kuko baba babona abanyagihugu bayarondera ari benshi nabo bagaca baduza igiciro bayaherako abanyagihugu, ariko mu kuyagura bobo ngo bagafatira ku giciro kiri hasi. Ibi rero bakabona ko abategetsi bakomeye cyane bakabona ko ibi ari ugushaka kuzingamika ubutunzi bw'igihugu. Tukiri kuri ibi birabana n'amafaranga, inote nshasha z'ibihumbi 10 n'iz'ibihumbi 5 ngo ntivyoroshe kuzironka mu gisagara ca Bujumbura. Ni mu gihe iminsi 10 ariyo yatanzwe ni banki nkuru y'igihugu uhereye kwigenekerezo y'indwi ruheshi umwaka w'ibihumbi 2023 kugira inoti z'ibihumbi 10 n'iz'ibihumbi 5 zahora zo kwigenekerezo ya kane myandagaro zizobe zasubirijwe n'izindi zishasha zo kwigenekerezo y'indwi munyonyo umwaka w'ibihumbi 2022. Ahatari hake mu gisagara ca Bujumbura rero ngo izi noti ntiziboneka, ndetse na bimwe mu bibanza bikomeye cyane bivuga yuko izi note zabaye umuzi wibuye kuzironka. Nako kandi ariko bamwe mu baburamatari b'intara zigiye zitandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi batanguye gutangaza ingene abanyagihugu babo bashobora kuzoronka izo note. Muri Bujumbura rurari ikirangamisi cyo gusanga abanyagihugu bari kuri amabanki kandi badashobora kuguruza konte carabonetse kuva ku genekerezo ya 12 ruheshi umwaka w'ibihumbi 2023. Buramatari w'intara amenyesha ko abakozi banki nkuru bazokwakira igitigiri ntarengwa c'amafaranga 100 ku muntu ku munsi. Abafise yarengayo ngo bazoyejana muri banki canga mu microfinance. Twabibutsa ko kandi iki kiringo kizohera ku igenekerezo y'17 ruheshi umwaka w'ibihumbi 2023. Ni nako kandi mu ntara ya Bujumbura ku igenekerezo ya 12 ahagomba kuja muri komine Isare Kibuye ku Mucungwe imbere ya saa 6 hose. Ku wa kabiri hakaba ari ku igenekerezo na 13 ruheshi uyu mwaka wa 2023 akaba ari komine Nyabiraba, akazaba ari mu kibanza kigina Turangure na centre Mutambu, byose bigakorwa imbere ya saa 6.
Ku wa gatatu ku munsi w'ejo hazaba ari komine Mutambu Kabezi, bikazobera muri centre Mutambu Murantunge, muri Nyabiraba n'Ikigina na Turangure, nako kandi muri komine Mutambu na Kabezi akaba ari ku Mubone Kabezi ndetse na centre Mutambu, byose bigakorwa imbere ya saa sita. Ku wa kane ni komine Mukike Mugongo, muri komine Mukike bikazobera mu kibanza ca Rukina, nako kandi mu komine Mugongo bikazobera muri komine mu kibanza ca Rwibaga, byose bigakorerwa imbere ya saa sita. Ku wa gatanu komine Mubimbi ndetse no ku wa gatandatu komine Kanyosha. Nako kandi abandi babura amatari nabo bari kugenda batangaza ingingo zirabana n'ingene abenegihugu babo boronka aya mafaranga y'inote 10 ndetse n'ibihumbi 5 biboroheye. Kuri ubu kandi no kugeza ngo mu Ruyigi ngo nabo ngo ntibari batangure gutanga inote nshasha, ni mu gihe ikiringo gisigaje iminsi 4 gusa, ngo iminsi 4 nk'uko abenegihugu bo mu turere tw'intara ya Ruyigi bavyidoga, bagatangazwa no kuba atanote nshasha z'ibihumbi 10 n'iz'ibitanu barakubita iryera. Ubu rero uko bimeze ngo bashobora gushika kure, baca baba baravunja umutahe wabo mu note z'ibihumbi 2 n'iz'igihumbi, kandi ngibi bikabera mu mabanki n'amashirahamwe yo kuziganya, ku buryo mu masoko usanga hari ingorane yo gusubizwa. Ngo bemera guhomba. Umwe mu badandaza b'inzoga z'ibitoke yagize ico atangaza, asigura ko hari nk'uza akanywa inzoga imwe agasokora inote y'ibihumbi 10, ukabura yo kumusubiza ibihumbi 9 rero ugahava ukareka akagenda. Ariko rero nawe iyo hagize ukenera gusubizwa nk'ibihumbi 2 canke igihumbi, naho nyene ngo urayabura ukayaheba. Kuri iyo mvo ngo abadandaza bamwe babaye barahagarika kudandaza kugera ico gihe kigeze nari ryagisigaje iminsi mike cyane, bagasaba banki nkuru y'igihugu kugira ngo kugira ico ikoze ngo amahera mashasha y'ibihumbi 10 n'ibihumbi 5 atangure kugwizwa hose mu ntara ya Ruyigi nk'uko biri mu zindi ntara, kugira ubuzima bukomeze n'ibikorwa by'ubutunzi vyorohe. Ndakugengurukiye rero tubanye muri ano makuru yaragezwe ko muri kano kanya, fyonda subscribe canke sabone kuri hoteli wafyenda ko kugira ngo toja ucikanwa n'amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza. Sangiza n'amakuru bagenzawe kandi aho bari hose kugira ngo batoja bacikanwa n'abiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze mbeze igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. No Muhoza TV, Imana iba hezagire.